Агәам ақәгареи арыцқьареи рызҵаара Аԥсны еиԥш адунеи зегьы аҿы иалацәажәоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳа ирацәахо иалагеит агәам ацрыҵқәа. Ажәытә аамҭазы агәам адгьыл жны иаҵарҵон. Аамҭа ԥхьаҟа ицеит, ауаа рхы иадырхәо иалагеит иҿыцу абзазаратә маҭәахәқәа. Анышә иарҭо агәам мбаартә еиԥш. Адунеи зегьы аҿы ирхәыцит агәам аус адуларазы еиуеиԥшым ахархәагақәа. Амца ацраҵаны абылра, адгьыл жны уахь аҭаԥсара, иара убасгьы агәам еилыхны ахархәарахьы адәықәҵара. Аҟәатәи агәам еизгарҭа ыҟоуп Алашарбака аҳаблаҿы. Иара иаҵанакуеит 60 гектар инареиҳаны адгьыл. Ари аҭыԥ гәам еизгарҭаны иҟан асовет аамҭазгьы. Аҟәа акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуеит агәам еизгарҭа. Абра атехника ҳәа аус зуа хԥа ауп, екскаватор аду, ҩба бульдозерқәа. Есымша аус руеит, есымша аҭыԥ ақәҵара иаҿуп. Абра ҳашьҭахь акотлован ду ржуп, убыс есқьынагьы акотлованқәа ржуеит. Аура 200 метра ыҟоуп, аҭбаара 100 метрак ыҟоуп, аҵаулара 10 рҟынӡа, 8 рҟынӡа метра ыҟоуп. Убра иҭаԥсаны, нас хыхь ихырҩоит, амца ацрамларц. Насгьы ианыхио, ашьшьыҳәа иаргьы убра еиқәтәоит, ибаауеит, еиҳа имаҷхоит. Гари Ахвледиани иажәақәа рыла, агәам еизгарҭаҿы есымша аус ауеит атехника ҷыда. Аҟәатәи агәам еизгарҭахь ауп иахьаарго Гәдоуҭатәи агәамгьы, араион аҿтәи аизгарҭа азааигәара инхоз уи афҩы рзымчҳауа ианалага. Жәаҳәарада, араион аҟнытә агәам аагара акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа русура иацнаҵеит. Уаанӡа мызкы 15 нызқь кубометр агәам аус адырулозҭгьы, уажәы уи ахыԥхьаӡара иазҳаит. Гари Ахвледиани иажәақәа рыла, ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа иазунажьуа аԥара аамиллионки бжаки рзымхо иалагеит, избанзар русутәқәа еиҳахеит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.